Ezame nasionál ba tinan 2025, i atu hetan orientasaun ruma antes ami halo. Atu hetan koñesimentu husi Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Sosiál, ne'ebé mak tutela mós ba Ministériu da Edukasaun, ami hanoin katak importante tebetebes, ami atu relata rezultadu servisu tomak ne'ebé mak Ministériu da Edukasaun halo durante tinan ida nia laran, i hanesan ha'u dehan baibain katak servisu importante liu maka Ministériu Edukasaun hetan rezultadu di'ak ida ba estudante sira. I atu fó em geral de'it katak rezultadu tinan ida-ne'e mostra iha avansu iha desempenho dos estudantes, nune'e mós desempenho dos professores, maibé atu husu profesór sira, nune'e mós ba komunidade edukativa, liuliu ba inan-aman sira no estudante sira atu hakaas an liután, atu nune'e tinan oin bele iha rezultadu ne'ebé mak di'ak liután. Mas bainhira maka atu fó sai rezultadu ezame? Sin, ohin loron ami mai aprezenta ke hetan koñesimentu husi Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, nune'e mós ami hetan aprovasaun, i aban dadeer ofisialmente ha'u hakarak konvida média hotu-hotu iha Timor atu bele bá iha Ministériu da Edukasaun, ha'u fiar katak ita-boot sira simu ona konvite atu bá tuir konferénsia pers kona-ba avizu ba rezultadu ezame nasionál, ne'ebé mak tinan ida-ne'e ita sei la aviza, hanesan baibain ita halo melhores de'it, 10 melhores, maibé ita mós sei iha aviza hotu média husi desempeñu estudante sira-nian husi kada eskola. Bainhira mak publika karik rezultadu? Aban. Exelénsia, bele esklarese uitoan kona-ba be antes tinan kotuk ne'e kan, depois de iha fulan Novembru sira-ne'e bele fó sai ona. Maibé razaun tanba saida mak to'o tiha fulan Dezembru foin be atu fó sai rezultadu ida? Servisu Ministériu Edukasaun nian ne'e, hanesan baibain katak iha Janeiru, i depois de governu, liuhusi Konsellu de Ministru hasai tiha ona dias nasionais, Ministériu Edukasaun ajusta nia kalendáriu letiva ho dias nasionais sira hotu. Entaun, ezame nasionál, ezame períodu sira-ne'e, hotu-hotu iha kalendarizasaun, la iha mudansa. Se karik iha mudansa, ami sei justifika, maibé ne'e kalendarizadu hotu. Exelénsia, karik rezultadu ne'e iha estudante hira mak konsege la? Ne'e aban, ne'e? Aban dadeer, ita-boot sira halo favór ba Ministériu Edukasaun. Ministra, iha profesór sira ne'ebé maka sira-nia eskalaun sa'e tiha ona. Maibé to'o agora daudaun sira-nia be saláriu seidauk, oinsá prosesu ne'e? Se saláriu sei nafatin ne'e, nia pagamentu ne'e bainhira karik? Ita hein lai, kuandu saláriu mês de dezembru sai, iha ne'ebá mak ita dehan sira la simu, ita dehan katak sira la simu. Maibé tanba prosesu ba saláriu sei iha faze prosesu. Sira-nia eskalaun ne'ebé maka momentu ne'e kan profesór sira-nia eskalaun sa'e, sira-nia grau ne'e sa'e aumenta ona. Ba saláriu nafatin ne'e. Sira-nia saláriu nafatin ne'e, nia. Tanba ne'e, se karik sira-nia saláriu nafatin, iha sistema sei kapta, ne'e Ministériu Edukasaun kontinua selu, karik sira la selu tinan ida-ne'e, iha selu tinan oin. Ita-boot sira mós akompaña. Iha tinan hirak liubá, iha ema ne'ebé maka asume kargu xefia, sira la simu sira-nia subsídiu kargu xefia durante tinan rua resin. I depois nonu governu konstitusionál tama, ita tenke aloka osan por volta 5 milhões para atu selu ema nia subsídiu kargu xefia, ba ema ne'ebé mak asume kargu xefia, maibé momentu ne'ebá la aloka orsamentu ba sira. Ha'u hanoin para ne'e lai, ne'e ka? Sin. Obrigada. Exelénsia, ha'u iha asuntu ida atu konfirma de'it kona-ba be saida, tuir informasaun katak sei hapara profesór kontratadu sira ne'ebé mak iha CAFI nian, karik ida-ne'e loos? Profesór iha eskola CAFI ne'e iha kategoria rua. Ida profesór timorense, ida profesór portugezes. Profesór portugezes ne'e governu Portugal mak iha responsabilidade atu haruka sira mai, i mós atu karik, se karik atu sira-nia kontratu, hapara sira-nia kontratu. Maibé Ministériu da Edukasaun, ita la iha buat ida, ba ita, profesór portugezes mai Timor barak liután, di'ak liután. Tanba tinan uluk, tuir loloos ita hetan 150 profesores, maibé ita hetan de'it 130. Entaun, tinan ida-ne'e, Ministériu Edukasaun mós haruka ona karta ba iha Ministru da Edukasaun Portugal, espresa nafatin ita-nia hanoin, ita-nia hakarak, katak ita hakarak simu profesores portugezes, ho númeru 150 ne'ebé mak sira teste tiha ona, sira teste tiha ona, sira prontu atu mai, meados de janeiro sira mai ona. Karik be númeru serteza ba iha be profesór be kontrata estranjeiru sira-ne'e hira karik? 150 pessoas. Dala ruma sira la mai, tanba sira iha sira-nia razaun ruma sira la mai, maibé ita-nia tuir ita-nia akordu ne'ebé mak ita iha tinan 10 ona ne'e, tinan-tinan ita presiza 150 profesores ne'ebé mak sira servisu hamutuk ho ita-nia profesores timorense sira. Hanoin be ba asuntu seluk ke depois. Dezempeñu di'ak antes, estudante ne'ebé mak hetan dezempeñu di'ak, sei hetan subsídiu hanesan kada munisípiu sira fó ba, karik tinan ida-ne'e iha ka lae? Ha'u hanoin ko'alia kona-ba asuntu estudante nian, ne'e ka? Exelénsia, obrigada. Ezekusaun orsamentu 2025. Ita-boot bele loke portál transparénsia. Terus ke lae, ne'e? Portál transparénsia ita-boot sira sei asesu. Ya, ne'ebé husi parte governu husu para inan-aman sira, mestre sira, hotu-hotu koopera, alunu sira, oan sira, hotu-hotu koopera. Karik iha ohin ami avalia ona, haree ona katak iha ida rua karik la liu, ne'e mós la'ós tanba nia esforsu di'ak, dala barak ema mai tuir nia ezame, labele hanesan ne'e. Edukasaun atu forma ema sai ema. Forma ho aspetu oioin. La'ós ho valór oriente, la'ós para atu hetan valór. Maibé forma ho di'ak, tanba ne'e maka tenke dixiplina tan, tenke aprende ho di'ak, i tenke ativa. Ida-ne'e hotu parte hotu ne'ebé ke fó valór. Mas ami hanoin katak hanesan mós tinan uluk balu la liu, mas tinan ne'e liu. Tanba ne'e, ne'e parte ida mak para atu esforsu maka'as para eleva nafatin i ativa nafatin para bele tinan uluk mai servisu. Koopera para atu haree ho di'ak, labele iha buat ruma ne'ebé la'ós ita-nia hakarak bele akontese. Obrigadu. Exelénsia, ami konfirma tan asuntu ida lai. Atu husu de'it kona-ba be saida prosesu ba iha igreja Aimutin nian ne'e. Tantu ona ne'ebé tanba. Prontu, iha ekipa tolu ne'ebé maka sira avalia ona, hanoin gás fó informasaun, tanba tinan oin mak ita sei haree, oinsá mak bele apoiu, tanba buat hotu-hotu ne'e tenke orsamentu. Governu ida-ne'e orsamentu por programa. Tanba ne'e, uluk ita koloka ona osan, i dívida ida-ne'e tenke halo hotu. Mas tanba la halo hotu, agora tenke haree para Europa, para dioseze, para oinsá mak bele halo remata igreja. Mas kuaze ke 70% igreja ne'e fizikamente la halo hotu, di'ak ona. Agora presiza halo kompleta. La halo hotu ne'e iha problema orsamentu. Orsida ekipa mak sei fó para problema ne'e. Mas tuir informasaun ami rona katak dehan be parte husi governu sei la apoiu tan orsamentu, karik ida-ne'e loos ka, Exelénsia? Governu sempre apoiu ho igreja, ne'e komitmentu. Hatene katak tinan-tinan ita iha osan ne'ebé koloka ba igreja. I governu mantein nafatin apoiu ba fiar, fiar hotu ne'ebé ke iha. Mas antes ne'e kan governu aloka ona orsamentu ba iha ne'ebá, maibé ezekusaun ba iha ne'ebá rasik la atinje. Karik ida-ne'e governu kontinua nafatin apoiu ka lae? Ita hakarak igreja ne'e funsiona ba kristaun sira atu misa, atu reza, la'ós dalan klaran hanesan ne'e. Governu iha responsabilidade. Agora, halo nu'usá mak remata, tenke ko'alia ho parókia, ou tenke ko'alia ho dioseze para haree, tanba ne'e iha dioseze ne'e. Mas iha informasaun. Hira mak sei apoiu fila fali tan atu bele kontinua, bele to'o finaliza to'o hotu. Orsamentu montante hira tan sei. Tékniku mak haree. Mas iha informasaun ruma entre parte governu igreja ninian, oinsá atu kontinua nafatin konstrusaun. Daudaun ne'e iha ona informasaun ruma ba ida-ne'e ka lae? Parte. Informasaun iha mak ha'u haruka ema bá haree telite dehan tanba sá mak la hotu. Ne'ebé hein de'it. Ne'ebé ekipa ida husi ADN haree ona, ekipa ida husi parókia, ekipa independente husi MICAS nian para haree, ho gás para haree loloos. Ne'e koopera ho dioseze para haree loloos nia problema ne'e. Se karik fallansu ruma iha ne'ebá, husu para kompañia apoiu, ajuda, deveres ne'ebé ke nia tenke halo, halo tuir. Tanba ita lakohi buat ruma saida ne'e tenke dudu ba tribunál, lakohi. Ita hakarak rezolve ho di'ak para igreja tenke funsiona ba kristaun. Obrigadu. Tchau. Ita husu konfirma. Rina, ita konfirma lai.